Ih bangc mbuo yietc zungv muoz-doic, ih hnoi naaiv yie mbuo zuangx deix ziepc biouv. Yie mbuo mingh wuov ziex baav dorh muoz-doic wuov, ninh mbuo bun duqv deix ziepc biouv nor yie mbuo zuangx. Yie mbuo zuangx daaih, se kaax yie ziux diqv dien an zeiv naaiv YouTube bun mbuo yietc zungv muoz-doic mangc. Deix se norm ziu naaiv. Norm ziu mbuo zuangx daaih nongc normh, dorh daaih biouv nzuov. Nongc ninh guaengv dorh daaih uix dungz, liuz ninh maaih norm ziu dorngc dorh daaih nyanc. Nyanc nyei naaiv ih hnoi yie mbuo yaac naaiv nzunc. Naaiv yie mbuo ninh hnoi yie mingh wuov ziex baav dorh wuov heuc muoz-doic ninh mbuo nyaam gorx mbuo, bun yie heuc ninh mbuo muoqv wetv i zungh biei zuangx duqv nor ninh mbuo yaac aengx wetv camv haic nyei. Yie zungv aengx laengz zingh taux ndau Dong Sen gorx, Dong Sen nyaam mbuo, ninh mbuo zungv bun duqv yie mbuo camv haic nyei. Ih hnoi naaiv yie mbuo zuangx yie ziux dien daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic mangc. O, naaiv, mv deix naaiv yie mbuo mv gaengh zuangx ziex orqc, haiz ninh mbuo gorngv hnangv nor deix mbuo wetv hnangv deix daaih mbuo zuangx, mbuo muoqv ndo nyei. Mbuo wetv naaiv taux naaiv 40 buonc, 40 centimet daaih mbuo dorh daaih zuangx. Nor ninh yaauc ziex nor. Beiv duqv orqc mbuo muoz-doic mbuo fungc nor zuangx nor meih mbuo aengx mbuox deix mbuo. Naaiv yie ziux diqv dien. Wuov naaic ndau zieqv guai, ndau longx daic. Naaiv yie mbuo zuangx fungx ndau. Naaiv se haaix nyungc? Zuangx norm ziu zuangx duqv benx nyei nziex, zuangx ziepc biouv zungv benx nyei mv bei orqc. Meih nanv zengv diuh ga'naaiv se haaix nyungc hlieqv? Mv diuh se hlieqv nduon. Hitv naaiv wetv nor dorngx daaih. Wuov naaic maaih diuh haaix nyungc nduai nor naaiv? Norm ziu aqv. Yie mbuo mv gaengh zuangx ziepc biouv orqc. Mbuo muoz-doic haaix dauh? Nor nduai aqv dangh mbuo aengx nor fauv. Naaiv mv zungh se hnoi deix zuangx naaiv, naaiv zungh mbuo hnoi deix zuangx zungv duqv nyei bei. Mv nongc aqv orqc. Yietc aqv. Norm deix norm ziu daaih mbuo duqv naaiv nyei guaengv caux dorngc caux normh nongc hnangv. Mbuo mv duqv ziepc biouv nyanc. Zuangx i zungh ziepc biouv. Ziepc biouv nyei, nyei norm ziu nyei nzungh aqv. Wuov ndau longx guai. Muoqv gau i norm kuotv hnangv liuz faaux liuz ziux naaiv ziepc zorng nor. Mbuo zuangx zeiv, hnoi deix zuangx mv bei. Beiv duqv fungc nor zuangx orqc, mbuo muoz-doic haaix dauh hiuv duqv nor meih mbuo aengx nziaaux deix yie mbuo. Aengx ndau mangc zuangx diuh, ndau zuangx i diuh duqv. Se zuangx norm bun ninh wuonv dangx deix. Duqv yietc zungv aqv nzunc. Naaiv beiv duqv zeiz hnoi deix zuangx mv zeiz. Dongh San Gorx mbuo nyei wuov ziex meih mbuo buatc nor meih mbuo aengx mbuox yie oc. Deix fungc duqv deix nie daaih aqv. Ndau daaih camv aqv. Bun ndau guaix nyei. Maaih i buo qi oc. I buo qi, i buo qi nor. Mbuo ndau guaix daaih maaih duqv mbuo ndau ga'ndiev. Mangc gaax yie ndau zungh ga'naaiv ziangh nyei. Ni za'gengh meih ndau wuov la'fapv. Maaih nyei naaic, ga'deix qipv zengh. Qipv zengh haic, qipv ndo deix daaih. Mv zeiz daaih mbuo zorqv ga'naaiv yie gomv zengh nor kuv duqv daaih. Duqv nzunc se gaux nzunc. Deix haaix dauh duqv nyanc ziepc biouv se jangx zuqc, jangx taux yie zuangx oc. Aengx jangx taux ndau wuov Dong Sen Gorx taux Dong Sen Nyaam mbuo. Naaiv yie mbuo aengx dorh deix, deix zungh zuangx ndau guaix daaih zuangx, zuangx ndau guaix. Zuangx se zuangx zungh nor dorh maah. Zuangx nyei oc. Naaiv zuangx, zuangx deix yangh horv norm duqv. Naaiv yangh horv norm dorh naaiv. Zuangx ndau oc. Zuangx mbaih zunv zungh norm jiuv. Ov, meih kuv muoqv duqv kuaaiv naaiv. Mv gaengh gaux ndo gan zengv. Duqv, duqv aqv. Mbuo zuangx zeiv se mangc gaax taux haaix zanc cuotv oc. Ih hnoi se, ih hnoi se 2 hlaax 30. Ndie mangc ndau mangc duqv longx gorqv. Nqaai deix hnangv. Wuov yie gaax ndau mangc duqv buatc mbuo laangz aqv. Ndau nor se yie mbuo biauv nor, la'bieiv biauv qiex jiez naaiv. Duqv. Zuangx zengv diuh. Naaiv se ziepc biouv oc, taux dinh hnoi ninh cuotv daaih nor, yie aengx ziux ih norm video bun mbuo zungv muoz-doic mangc. Yaac ih hnoi se 2 hlaax 30. Zuangx ziepc biouv. Ziangx zeiv kaax. Taux hnangv nor ziangh hoc ninh cuotv. Duqv biei zungh. Zuangx zungh ndau ndiangv maengx. Naaiv norm se mbuo heuc biouv-gauh. Yie bun norm biouv meih oc. Ih, mingh kuv zuangx daaih. Biouv gan nyei. Yie ziux dinh nyei mienh sieqv dorn, ninh zuangx, ninh cingx dongh wetv. Duqv ndaaux caux binc zuangx liangv deix orqc. Lo nor faix nyei. Zuangx zeiv mangc gaax. Mv zeiz. Deix lorqc. Mbuo zuangx duqv guqv zungh aqv nzunc. Nda'haav wuov yie mbuo zuangx duqv zungh norm jiu nda'haav. Deix se zuangx daaih mbuo norm-norm daaih biouv nzuov hlaaix. Ih caux sengv nongc mbuo zuangx guaengv daaih uix dungz wuov. Duqv daaih yie zoux yaac deix. Duqv, mbuo zuangx ziangx mi'aqv loh. Yangh dangh. Yie mbuo zuangx duqv ziex zungh mi'aqv. Zuangx duqv juqv zungh, guqv zungh ziepc biouv yiem wuov qiex, ba'dorh wuov qiex loz-hnoi yie mbuo nyei deic-bung wuov qiex dorh nzuonx daaih. Wuov Dong Sen gorx mbuo caux Nyaam mbuo ninh mbuo wetv daaih bun yie mbuo zuangx. Yie zungv la'sic laengz zingh taux gorx caux Nyaam oix yiem naaic qiex caux zengv ziex dauh youh diex mbuo, nziex maac mbuo yietc zungv yiem wuov qiex, muoz-doic yiem wuov qiex ba'dorh wuov ninh mbuo zungv maaih hnyouv haic, bun duqv yie mbuo naaiv ziepc biouv guan camv haic nyei. Yie mbuo dorh nzuonx daaih zuangx zengv mangc gaax ih hnoi haaix zanc ninh cuotv. Ninh cuotv naaic wuov mbaeqc nor yie mbuo aengx ziux daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo aengx caux yie mbuo mangc oc. Ih hnoi naaiv hnangv deix zungv liuz aqv. Laengz zingh taux mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo mangc norm video oc. Naaiv yie ziux dien daaih bun mbuo mangc hnangv. Haaix dauh muoz-doic meih mbuo buatc nyei nor meih mbuo siev zengv zatv nor like, zatv nor buoz-ndoqv nyeic bieqc oc. Yie naaiv buoz la'sic nzengc. Tov leiz meih mbuo zoux gong buoz zieqv deix. Nor haaix dauh buatc nyei meih mbuo siev zengv zatv nor like, caux zengv duqv la'kuqv share video bun caux mienh muoz deix mangc oc. Mangc yie mbuo naaiv yie mbuo zuangx ziepc biouv. Yie mv zeiz se zuangx ziepc biouv nyei mienh lorqc, mv haih zuangx guonv nor. Ninh mbuo mbuox yie fungc nor zuangx, yie mbuo gan zengv zuangx mangc gaax taux dinh hnoi ninh cuotv mv cuotv. Taux dinh hnoi ninh benx benx nor yie mbuo aengx ceix lengc ziux norm video bun mbuo zungv muoz-doic mangc oc. Hitv nor bye bye, laengz zingh.